Más que darles un mensaje hoy, yo quiero contarles que hoy que venía hacia acá, me encontré con la sorpresa de que uno de mis más cercanos colaboradores, que trabaja conmigo todos los días en Casa Presidencial y en Palacio Nacional, estudió en esta escuela. Y es el señor portavoz del presidente, el señor Heinz Hiemann, quien yo quiero recibirlo aquí a mi par, por favor que venga. Él es el simpático del grupo, el que cae bien del grupo. Y aparte de que es simpático y cae bien, tiene virtudes que las aprendió motivado por su papá y muy probablemente muy motivado por profesores que le dieron clases en esta escuela. Es un excelente declamador y yo quisiera pedirle que nos declamara un poema. Lo agarré de sorpresa, pero yo sé que los buenos declamadores más de algún poema tiene ahí en su repertorio. Así es que, mi querido Heinz, si usted nos deleita con un poema, yo se lo voy a agradecer. Gracias, presidente. Pues sí, efectivamente fue acá en la escuelita donde esta vocación se me dio. Me recuerdo, fue un segundo primaria donde la maestra me dijo, mira, tenés que declamar un poema para el Día de la Madre. Yo llegué con mi papá preocupado y me dijo, yo te voy a hacer un poema para ese día. Desde ese entonces mi papá se dedicó a hacer poemas y hoy es un escritor que ha escrito más de 100 poemas y me dio a mí el gusto de poder aprender algunos y poder declamar. Así que le tengo mucho cariño a esta escuela, desde segundo hasta sexto primaria estudié acá y con mucho gusto para ustedes, Vida de Amado Nervo. Muy cerca de mi ocaso yo te rendí mi vida, porque nunca me diste ni esperanza fallida, ni trabajos injustos, ni pena inmerecida. Porque veo al final de mi rudo camino que yo fui el arquitecto de mi propio destino. Que si extraje la hiel o la miel de las cosas, fue porque en ellas puse hiel o mieles sabrosas. Cuando planté rosales, coseché siempre rosas. Cierto, a mis lozanías va a seguir el invierno, mas tú no me dijiste que mayo fuese eterno. Hallé sin duda largas las noches de mis penas, mas no me prometiste tan solo noches buenas. Y en cambio tuve otras santamente serenas. Amé, fui amado, el sol acarició mi faz. Vida, nada me debes. Vida, estamos en paz.